Horas samanginang pajupang hita muse di channel YouTube namion marhiti akka pikiran nami na mungkin boi pamorahok kita mangurupi hita di pangaradio ta di jamita nanang sipatol hasota di partangyangan songoninang di parmingguon si ganuk minggu. Di video nang patol hason nami tu hita pikiran nami na mungkin boi mangurupi hita taringot tu jamita di partangyangan ima nagabe turpuk epistel di hari Minggu tanggal 8 Maret 2026 turpuk ta ima jamita di partangyangan Heber bindu 10 ayat 10 sia sahak ro di ayat 25. Amanginang dutakas hujah hami turpuhon onma di pikiran nami na mungkin boi mangurupi hita na parjulu takas maju tapar rohahon jala taida ahado namambain turpuhon macairikot di akka halak Heber di tikii na di diaspora na di perantauan hira-hira maringanan may sekitar ni Kerajaan Romawi na menghadapi tekanan sosial, politik, penganiayaan, penyiksaan, jala kerinduan untuk pulang ke Yerusalem. Sihol ni rohana sida mulak tu Yerusalem, jala godaan untuk kembali pada tradisi lama, baik dalam penyembahan, baik dalam peribadahan. Lusi holni rohana sida laho marnida bagas joro, jala mamuji debata marhite peribadahan di bagas joro. Di bagasan konteks sisongonima, suraton matsairikot jala mangurupi nasida patuguhon ha porsion nasida di na mangadupi godang akka hamaulon di pangaratoan turpuhoma gabe songon apulapul tu nasida jala patuguhon ha porsion nasida ima na perjulu na paduahon nungatakas taida konteksna nakin di na parpudi hudok kami adong kerinduan godaan untuk kembali pada model lama, tradisi lama. Nak penong persea nasida di Yesus Kristus, jala nunga dipai baru alai serong dope godaan-godaan asa mulak muse tu pola peribadahan naliling, jala sihol ni rohana sida laho mamuji debata sian bagas joro nadong di Yerusalem. Jadi terpuk tahun sada nama cayarga marhite panurat surat Heberon didok ibana dang pola ikon mulak tu Yerusalem dak pola ikon sian bagas joro nari Yerusalem dang pola ikon mulak tu tradisi lama ala nunga sikop nem baru haim baruon di bagasan Yesus Kristus jala di bagasan Yesus Kristus do sikop saluhutna parsombaon tu debata dakolan rupani inganan na di Yerusalem mambain parsombaon ni gabe pas dia dopan di debata alai di atas ni saluhut parsombaon di bagasan Yesus Kristus do. Jadi semua sudah sempurna di dalam Yesus Kristus. Itu yang mau diingatkan. Yang mau diingatkan semuanya telah sempurna dan semuanya adalah benar dan patut menjadi acuan pegangan untuk selamanya. Jadi tidak ada hal yang harus diragukan. Jadi dang ikon rupani bimbang benasida. Alana molo adong kebimbangan odo mambayan muse godang hamaulon. Gabedang margogo nasida mengadopi terlungobi konteks di pangaratoan. Ida benaridok dison di ayat 10 sia atong aliak kadongan adong do dihita hiras ni roha laho bongot tu bagasan na badiai di bagasan mudar ni Jesus. Ai dibuka do dihita dalan na baru jalan na mangulu sian rimbe-rimbei ima daging nai. Jadi di bagasan gorni Kristus parsobao ni nasida manang na di dia pe.
dimanapun peribadahan yang dilakukan di dalam nama Yesus Kristus, itu adalah ibadah yang benar. Persembahan nasi tongdo di dia pe ingananna asal ma persembahan di bagasan Kristus Yesus. Jadi ngarong persembahan na asing tu debata di luar ni persembahan marhiti Yesus Kristus. Jadi napa tuluhon turpuhon dak holan sekedar nasihat di nasida alai modal untuk melanjutkan kehidupan di perantauan. Bukan nasihat biasa tetapi adalah dasar pemahaman pangatusion nasida dohot haporsiaon nasida lahu manguduti dalan nanang sidalanan nasida tuare nanang ro di godang hamaulon na diadopi nasida. Jala marhiteima di tonahon asa di komunitas ni nasida unang ditadikon nasida aka parpunguan ala marhiteido adong marsipaingotan taringot tu Yesus Kristus. Jadi saling mengingatkan. Jadi sebagai orang percaya kita harus saling mengingatkan satu dengan yang lain. Jangan ada seorang pun yang senang melihat temannya jatuh dalam hal iman, jatuh atau kalah pada pencobaan. Biarlah semua selamat, karena memang semua telah diselamatkan di dalam Kristus Yesus. Biarlah semua memperoleh kepenuhan keselamatan itu. Jangan seseorang pun yang menyombongkan diri dalam kesombongan rohani. Di dalam persekutuan, masing-masing saling mengingatkan. Yang kuat menguatkan yang lemah mau belajar dari mereka yang lebih kuat imannya. Sehingga sama-sama bertumbuh di dalam iman yang benar kepada Kristus Yesus. Jadi ide benar ikut perpunguan. Komunitas asa ganup marsipaingotan taringot tupo dan nasitong dohot praktek ngulu nasitong ortodoksi dohot ortopraksis, ajaran-ajaran yang benar mendarat ataupun menjadi praktek-praktek hidup yang benar dalam komunitas. Atau ngahama naneng dohon turpo tuhita. Kristus adalah sempurna. Di dalam dia semua disempurnakan. Nungasi kop saluhutna ditubus di bagasan Kristus Yesus. Jalan nungasi kop parsombauta molo di bagasan Kristus Yesus. Jadi ganup marminggu hita paingoto kita do asi dohot holong ni rohani di bata naung si kop di pasahat tu hita di bagasan Yesus Kristus. Napa dua hon rap naung tinobus do hita di bagasan Yesus Kristus atong rap marsyurupan mahita lam matoras di bagasan haporsiaun. Unang adong na sombong secara rohani. Unang adong na merasa dang mampu ibana menghadapi hamaulon. Marsyurupan mahita dia kahamaulon, dia kehasusaan asa rap bertumbuh hita akan memuji Yesus Kristus di bagasan haporsiaun asa gok haluauni di hita di ujungna. Perhite pertanyaan tatu gihoma asa lampos rohani ruas ni huriata di Kristus Yesus. Dan kita katakan Anda sudah berada di jalan yang benar. Nungasi tong hita maka porsia Yesus Kristus unang be ganggu. Di bagasan ibana boydo hita patol hasun saluhut tu dewata. Takola di bagas joro manang na di dia pe hita. Maka tahun saluhut na di bagasan tangiang pajupak kita do debata jalan di bagasan ibana do tajau aleamang. Napaduahon marsyurupan mahita marsyurupan ma akan porsiai asalam teguha porsiota ganup di bagasan Yesus Kristus. Sonari dang mangalului debata behita ainunga di dapot debata hita marhiti Yesus Kristus. Sonari hola patuduhon nama bukti naungian hita di bagasan Kristus Yesus. Atau ngahamai haporsiautai tahangoluhom mai marhite ngolu nasitong hombar tulomo ni rohani debata.